Tout s'est passé en un instant. Bella sentit à peine l'éraflure sur son doigt lorsque l'odeur de son sang emplit l'air. Ce n'était pas grave, juste une égratignure. Mais pour Jasper, c'était un torrent. En un clin d'œil, il se jeta sur elle. Edward tenta de l'arrêter, mais il ne fut pas assez rapide. L'impact la projeta contre la table en verre qui se brisa sous son poids. Bella haleta, la douleur lui déchirant le corps alors que les griffes de Jasper lacéraient sa peau. Le sang coula, la vision l'engloutit. Jasper ne pouvait plus s'arrêter. Edward l'écarta brutalement, mais c'était trop tard. La plaie sur l'abdomen de Bella était trop profonde. « Edward, fais quelque chose !» cria Alice. Carly l'appuya sur la blessure, mais le sang continuait de couler. Edward regarda ses mains tachées de rouge et sentit le monde s'effondrer. Bella essaya de parler, mais seul un souffle saccadé s'échappa. Elle était en train de mourir. Carly leva les yeux. « Edward, il n'y a pas d'autre choix. » Le temps s'arrêta. Edward savait ce que cela signifiait. Il ne pouvait pas lui faire ça. Il ne pouvait pas la transformer en monstre. Mais s'il ne le faisait pas, Bella mourrait. Il se pencha sur elle. « Je suis désolé » et enfonça ses crocs dans sa peau. Le cri de Bella fut inhumain. Le venin se répandit dans son corps comme du feu liquide. Il n'y avait plus de retour en arrière. 3 jours d'agonie passèrent. Edward ne quitta jamais son chevet, tourmenté par chaque cri. Il savait ce qu'elle ressentait. Il savait que lorsqu'elle ouvrirait les yeux, elle ne serait plus la même. Et puis, Bella se réveilla. Silence. Ses yeux brillaient dans la pénombre, rouges comme le sang qu'il avait autrefois rendue humaine. Edward murmura son nom. Bella. Elle tourna la tête vers lui d'un mouvement trop rapide, trop précis. Le changement était absolu. Le monde se déversait en elle à travers des sens qu'elle n'avait jamais connus. Chaque son, chaque odeur, chaque particule de poussière flottant dans l'air. Et puis, l'odeur, le sang. Le feu dans sa gorge rugit d'une faim incontrôlable. Bella recula, ses mains agrippant sa propre peau, comme si elle voulait arracher cette monstruosité. « Qu'est-ce que je suis ?» Edward baissa les yeux. « Je suis désolé, mais les excuses ne changeraient rien. » Bella comprit. Elle ne reverrait plus jamais le soleil sans crainte. Elle ne sentirait plus jamais son propre cœur battre. Elle ne pourrait plus jamais serrer Charlie dans ses bras sans risquer de le tuer. Elle ne serait plus jamais humaine. Et quand elle parla de nouveau, sa voix n'était qu'un murmure empli de venin. « Tu m'as volé ma vie. » Edward ferma les yeux, parce qu'il savait que c'était vrai. Et peut-être, juste peut-être, elle ne lui pardonnerait jamais.